Ray iti amin. Saan ket apang dawatan pagsulistitan ken pa italo kadagiti pasken. Idaatag tayo nga umili dagiti pa kasitunan akas food security, libre basic education, nasaya at serbisyo, salon at infrastruktura. Linag kental na ken justisya para iti amin. Isardeng ti agpusta iti weteng. Agbileg kwarta ti political dynasty. Kumararag tayo iti apo. Para pagibatan di amin. Lumkwas iti palabog bileg kwarta agtimek amang tugmal kinakilukyan korupsyon idatag dagiti pakasetnan dagito iti karit ti panakipaset tayong umili iti demokrasya amang italo ti biag umili aladawan ti pagagan ti Diyos kabuken Kristo nga pumi. Amen.